Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei ni aniu guay khang mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat matak khatna sini kathay nchamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kaganv makna daina thuanc ku e. Kumna sei hei mi tuang online ministry khou meic guayna rui tarina Ravguangc tuang lat chunina bam gaymei meic guayna khou ni Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu. Kumna sei mi tuang ministry ram ni mi tuang online ministry form swloumei hei ni meic guayna rui kariu lana Ravguangc tuang guangcdic hei tidaina bam khang mi tuang platform mei kasiamhlou bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui sei meic guayna thowkumhmei zaucna bammei ding khou reymei di ei tu thei mi tuang channel hei subscribe swlou mak ge thei subscribe swlou pu o, khatni like swlou bam pu o. Kumna aniu meic guayna baanc guang lana Ravguangc tuang guangcdic hei kasiamh bam khou twmei kum salou nimei tuang the. Aniu hu khou taw nuh gaymei tuang lu swalou kamei Southern Evangelistic Fellowship tuang chabuan nunc guay ruina bu neih ganv zuanna kage makpui ram, theihmei, mikdui keymei, ntammei makmei ram tingkauh guangcdic gaymei tuang lam khou Ravguangc ta aniu thuanc na bam nimei tuang bam ta tei aniu chabuan nunc guay ruina kabah gaymei tuang lu swalou kan e. Swalouna bammei nunc guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kandiu tho. Mbu layna sei hei aniu meic guayna ruina zauc nchamlou khang aniu tuang rigunmei, aniu tuang machunmei, aniu tuang lwm gaymei kiu thu tingkauh de. Hope, machunmei, diu gaymei, lwm gaymei twmei tuang lam khou aniu meic guayna khou matak kha kum kathay nchamlou ni e. Asei aniu ruina rigunna bammei kiu thu tingkauh hei the. Taw aniu hu swalou kamei kumcna mikdui key ta makpui ram, theihmei makmei ram, sumei nuhmei ryanramei katuakmei lung ryanramei makmei ram, mi ram khou aniu tabui nungc lungc tow puni cho? Mi ram khou aniu lungc tow khang ruina sei hei aniu tuang Christian khat swna bammei tuang machunmei, diu gaymei, lwm gaymei kiu thu aniu tuang hope hei thu tingkauh the tw tuang e. Kummei zaeng khou aniu John tuang mang khou guang punimei tingkauh tuang lam khou tithaylou reymei tei aniu meic guayna how e. Revelation chapter 21, verses following hei ta 1 khou rui pa key ta how puni bam tei aniu ai meic guayna khang verse 4 tei palou ni the. Ndauhloumei chuina khat tuang padeih khou Ravguangc rui kaniw mikdui roulou puni, theihmei, zaengsimei, kapmei, sumei nai dat lak khe. Rey nungc tuang guay tei amaan ngam kan the. Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang baanv kandih ti hei ngamlou lana, khatni sumei ryanramei katuakmei kaguay tei swmutlou lana kamei tingkauh kathanc, kandih kathanc, mi hei after tribulation pat punimei tuang eternity tingsaengzaeng aniu lungc nimei tuang lulung tei John tuang ndauh maan khou mi tiihowloumei tuang bam tei the. Kummei zaeng khou rui sei hei aniu rui machunna bammei aniu tuang hope tabui cho tw thei mi tuang tingkauh khou kiu aniu neih khat ta lungc tow puni de twna aniu rigunna bammei, machunna bammei hei the. What is hope? Tw samei ganv khou, hope is an expectation or belief in the fulfillment of something desired, tw sa e. Aniu rui na khat tuang khat lwm gayna bammei, kum pu e, kum puni de twna ningna bammei, laatow puni de twna aniu lwm gayna bammei tei tei hope. Aniu guay thay e. For examples, aniu pha zaumei nunc guay thay e, ramri, khouringh, tat chuina khouringh gaymei tuang bam khou tei pha hei zauclou kani tei thu suai mana kamei man puni de twna lwm gay e. Hei tei tei hope. Ramei tei exam ganv khat rui na para pa chuina pa lana hi chuina hyloumei tei ai suai mana neih khat thu atuang result pat pi ganv khou atuang result hei gay puni de, pass sw puni de. Mi tuang diu gaymei, machun gaymei, lwm gaymei tei tei hope tw sa e. Kumna aniu Christian tuang panty khou ne, aniu Christian swna bammei hei sei tingkauh khou neihla zaeng gaymei tuang zauhpaan Ravguangc le how lana tingsaengzaeng aniu neihla na lungc cham punimei tei tei aniu machun gaymei the, aniu diu gayna bam tuang e tw tuang e. Hope ram tei lwm gaymei twmei hei Christian akhat tuang panty khou kheiliak kathumh naimei khou tei akhat the tw sa e. Christian tuang panty tuang kheiliak khou mak nuh makmei kathumh khou thu lwmmei, rigunmei khatni nzianmei. Mi kathumh ding khou nzianmei hei daic liang e twna Romans chapter 13 tuang verse 13 ta Paul rui kumna hylou e. Kumzaeng khou sa e, hope is an essential fundamental tw sa e, fundamental elements of Christian life. Christian tuang panty khou mak nuh makmei khatni kabangbi maru guaymei thu rigunmei hei the twna sa e. Nang khou rigunmei mak ge ti thu, nang sei Christian sw bammei tuang phi mak ge ti tuang e. Nang sei student khat sw lana, nang suai makna pass sw puni le twmei nang khou rigunmei nang thay, nang lwm gaymei mak ge ti thu, nang school khou bamna sa de ti tuang e. Christian khat sw bammei hei na sei aniu tingkauh khou suai makna neihla zaeng gaymei tuang dam tei Ravguangc le aniu lana lungc puni de twmei hei nang khou hope, mi tuang machun, diu gaymei, lwm gaymei mak ti thu nang Christian, ai Christian sw bammei tuang phi hei mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou aniu Christian tuang panty khou kabangbi swmei thu rigunmei, hope hei mak nuh mak ge, mi nai ni de, mi tuang hope makmei nunc guay thu, nang ai Christian sw bam lana sa de ti tuang the. Kummei zaeng khou ruina, what is our hope? Asei aniu tuang lwm gaymei, machunmei, rigunmei nai bammei kiu thu tabui tuang cho tw the, tingkauh de ti tuang e. Aniu tuang rigunmei thu tingkauh de. To be with the Lord forever in heaven. Tingkauh khou tingsaengzaeng, tingsaengzaeng swna, swmei, nuhmei, mikdui keymei, ryanra ryanriumei makna, Pu Ravguangc le aniu neihla zaeng gayna lungc khang rui, lungc puni de twmei khang tu sei aniu mi tuang baanv kandih khou ryanra khangna bammei hei, mi tuang machun ti naina lungcna bammei tuang e ti tuang e. Kummei tiki, Paul rui samei Ephesians 2 tuang 12, First Thessalonians 4 tuang 13 khou samei, unbelievers are without this hope. Lwmlou makmei nunc guay thu, mi hei, mi tuang machunmei hei, mi tuang diu gaymei, mi tuang lwm gaymei kaniw khou mak ge twna sa e. Kumna mi tuang diu, mi tuang tingkauh kiu, aniu rui machunna bammei diu gayna mi tuang tingkauh kiu, created by God. Ravguangc rui mi tuang baanv kandih damc rap khou ruina, lwmloumei nunc guay ruina, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng kanganv makna lungc nimei tuang bam tei kasiamhlou tang the ti tuang e, mbaanv damc thau rap khou rui. Genesis 1 tuang 1 khou zauc e thei, God created the heaven and the earth, twna sa e. Genesis 1:1 khou, in the beginning, God created the heaven and the earth. Mi tuang baanv kandih damc rap khou ruina Ravguangc rui aniu tingsaengzaeng lungc nimei tuang tingkauh tei thu Ravguangc rui create makmei khou ruina Ravguangc rui kasiamhlou tang the, damclou tang the ti tuang e. Kumna Hebrewmei tuang latkaeng khou heaven twna samei hei Shamayim twna sa e. Mi kiu thu height, kauh kamei maansei tang ngam makmei ni twmei tuang meaning khou pat pi za re. Hebrew word for heaven is Shamayim, a plural form meaning height. Kauh kamei, gay kamei, dai kamei, sang kamei tuang tingkauh maansei ruina kasiamh tang na ngammei, kauhmei twmei hei kahiang kauhmei twna lamlam guayna khou height ni standard rammei thei, maansei tuang ningting pumtan rui kandihmei ruina sw ngam sw tang lakmei tuang bam ta tei tingkauh ta mi hei Hebrewmei tuang lat khou Shamayim twna kum sa e. Greekmei tuang lat khou ruina Ouranos mi tuang words khou pat tuang e twna sa e. Kumna heaven, tingkauh twna samei Bible khou Genesis to Revelation khou zauc e thei, 582 times, luan 582 hei aniu guay how puni. Genesis khou rui 29 time, Revelation khou ruina 54 time nai puni, heaven, heaven twmei hei, tingkauh, tingkauh twmei hei. Kummei tiki makmei tuang Bible bam khou sa ni nai e. Numbers khou 20 khou nai twmei tingkauhmei tuang latkaeng hei Ruth, Esther, Song of Solomon, Joel, Obadiah, Micah, Habakkuk, First and Second Timothy, Titus, Philemon, Second and Third John, Jude, mi khou hei tingkauhmei tuang heaven mei tuang latkaeng hei pa tow mak ge, kalam thu kaniw kalam baihmei khou hi timei zaeng khou rui. Kummei tiki baihmei guay, out of 66 books, 51 books khou tei thu tingkauh heaven, heaven, heaven twmei hei tingkauh tuang latkaeng hei aniu how puni ti tuang e. Kum zaeng tingkauh hei maru guayna Bible khou hyloumei tabui zaeng khou rui cho tw thei, Ravguangc ruina mi tuang baanv kandih damc rap khou rui kakhou lwmloumei nunc, ravchaptatmei nunc, meic gaymei nunc ta tei neihla zaeng gaymei tuang mbaanv thayna lungc kandiu khang, kaniw khang kasiamhloumei tuang bam tina the. Kum zaeng khou ruina heaven is a prepared place by Christ himself sa e. Khrista kamei kahak ruina aniu lwmloumei nunc guay bamloumei tuang bam khat kasiamhloumei tuang bam e twna sa e. Ai ta lana Apu kai thangc bam kasiamh ta ni hei, khoutei nangniw khang bam mpeyna nai e, ai kasiamh luailou e thei nangniw ta ai laa khang guang dat puni e. John 14 tuang 3 khou hyloumei tei Khrista rui aniu khang kasiamhloumei tuang bam the tingkauh hei thu. Kumna mi tuang tingkauh hei only for those who have been born again. Puan thanmei, Bam Jisu Khrista tei karingh bam kaipouc e twna laaloumei, Mei nunc guay ni bamlou nimei tuang bam de, meic baihmei ni bamloumei tuang bam ram mak ge twna sa e tingkauh hei. John 3 tuang 3 khou zauc tei how puni e. A place of holiness, nthanmei nunc, mphuammei lungc nuh makmei tuang bam. Nthanmei na ruina lungcmei tuang bam e twna sa e mi tingkauh hei. Revelation chapter 21, verse 27 khou zauc tei ni guay how puni e. A place of beauty tw ta ti, how gay karuh singmei, kacha kaphut khang suang, how gay kamei Ravguangc tuang hym, Ravguangc tuang glory ruina kasiamhloumei tuang tingkauh bam e twna sa e. Psalm 50 tuang 2 khou how puni, a place of unity, chwn cham lung chammei. Khat le khat zauczi kalakmei tuang, nai dat makmei tuang ram, nai dat makmei tuang bam. Ephesians 1 tuang 10 khou zauc e thei, a place of unity. Hei tam a place of perfection tw ta ti, nthuihmei, gat datmei makmei bam, gatmei makmei tuang bam tingkauh kiu e twna sa e. First Corinthians 13 tuang 10 khou zauc tei ni guay how puni. A place of joy, neihla zaeng gaymei, mbaanv thaymei tuang bam e twna sa e. Psalm 16 tuang 11 khou ni guay how puni e. A place of eternity, nganv dat makna, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng aniu lungcnimei tuang bam the. John 3 tuang 15, Psalm 73 tuang 6 khou zauc tei ni guay how puni e. Hei tangv khou ruina, a place where there is no tears. Mikdui kai dat makmei ram, mikdui makmei tuang bam e twna sa e. Revelation 7 tuang 17 le, Revelation 21 tuang 4 khou zauc tei ni guay how puni e. Hei na ram makna tingkauh hei no sickness, swmei, swnu nau nianmei, laina laichat nai dat makmei tuang ram the na, Revelation 22 tuang 2 khou zauc tei ni guay how puni e. Hei tangv khou swmei makmei ram, swnu nau nianmei nai dat makmei ram, Revelation, no pain, Revelation 21 tuang 4 khou zauc tei how puni e. Kumna nkhamhmei khou rui, there will be no more death. Thei datmei twmei nai dat tarumh the twna sa e mi tuang tingkauh khou tei. Theihmei makmei ram, Isaiah 25 tuang 8 le, First Corinthians 15 tuang 26 khou zauc e thei how puni e. Mi tingkauh tuang lam khou describe swloumei mpeyna nai e, aniu mi tuang verse guay khou tei mei aniu kaganv makmei zaeng rui pa patna explain sw bam ngam mak khe, mei sa pat kamei tuang verse guay khou zauc e, tingkauh hei tabui cho twmei hei tingkauh tuang ram gay tei aniu guay pana bammei thei how puni the. Kum zaeng khou rui nzianmei nunc guay, tingkauh hei thu, heaven is a prepared place for prepared people twna sa e. Chamdanvna bammei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam e twna sa e. Chamdanv makmei nunc guay khang thu, mi tuang tingkauh khou tei lungctow ni tarumh e twna kaba e. Heaven is a prepared place for prepared people. Chamdanvna bammei nunc guay khang chamdanvloumei tuang bam e. Kummei thu sa aniu chamdanvna bam tha, tingkauh ta khang aniu chamdanvna bam tha, aniu ngin chaga ta nimei ganv khou, aniu tuang puat hei zaeng 5 6 hu khou ruina prepare sw e, thowkumhmei thu. Puan rey tei, namei tei nang tuang phungc nimei tuang puat rey tei ticket rui thauna, tabui tuang rui thauna, flight khou, train khou tat nimei ganv khou, mpeyna aniu hei preparation ni sw, advance swna sw e. Aniu hei ni tingkauh ta khang asei hei na, Poubauhmei Jisu Khrista ta nang ringh bam kaipouc theina laalou rammei tang tei nang chamdanvna bam nina khwan e ti tuang e. Ravguangc guang nimei hei kaihowmei kumna guang puni de, kaihowmei ai pung hei zu khou guang puni de twna kaihowmei tabui nungc sini kaganv salou mak ge. Ravguangc ni niw guang bam nuh e, ntaw guang bam nuh e, nthuan guang bam nuh e. Aniu guay hei chamdanv thayna bam nimei ganv the ti tuang e. Chamdanvna bammei nunc guay khang ruina mei tuang tingkauh tei chamdanvloumei tuang de. Kummei zaeng khou rui nang ai chamdanv makna, tingkauh ta nang tuang hope nai bammei the, nang tuang machunmei nai bammei the, nang tuang rigunmei, nang lwm gayna bammei thu, nang ram lwm gay tei nsa de ti tuang e. Nang sei chamdanvna bammei the thu nang lwm gayna bammei tei nchumh the. Nang exam hi chuyna hylou mak ki nang tuang result ta lwm gay bammei the nang sa de ti tuang e. Asei Khrista rui kahawmei tuang panty kheiliak khou aniu lungc lana ta lana, Khrista rui na pianlou nuhmei tuang panty khou aniu puanc than lunglaimei tuang panty khou, ringh bam laa towmei tuang panty khou nang lungc mak la tiki, tingkauh tei nang tuang kai e twna nang ning bammei the thu, abau rui nang siang thay tuang khwan bammei kumna nang taanv kani de ti tuang e. Khouringh tat makmei tuang ri khou phat zauhloumei le khatni de ti tuang e. Nang ram lwm gay tei tabui nungc sini man ni tarumh e ti tuang e. Khouringh ta taimei tuang zi khou nang ri khou phat zauh la tabui nungc man nina, man ni tarumh e. Hei tang nang exam hi chuylou mak la ki nang suai makna pass sw puni de twna nang machunmei, nang lwm gayna bammei, nang tuang rigunna bammei tu kum tuang de ti tuang e. Hi chuiloumeipu rui na rigun bammei tu nchumh the. Ravchaptatmeipu rui tingkauh ta rigunna bammei pu tu nchumh the. Kummei tiki sei aniu Ravguangc Jisu Khrista rui pianlou nuhmei tuang panty khou lungc mak la tiki, Jisu Khrista rui aniu ringh bam kaipouc theina laalou mak la ki, aniu kamei guangmei khang na chamdanv mak la ki, sei hei aniu Tingkauh tei ai guang tow puni de na nang lwm gay bammei thei, nang tuang ramlwm, nang tuang ramdiu gay, nang tuang hope, nang tuang machunmei tei vain, gang bam khou machun, machunmei sw puni ti tuang the. Kummei zaeng khou rui na, aniu rigunmei khou, laatow khou tu e ti thu, nang ai sa hei chamdanv lungc bam nina khwan e ti tuang e. Chamdanvmei nunc guay khang, chamdanv loumei tuang bam, tingkauh khou lungc tow khang, asei nang ai aniu chamdanvna bam ni de. Nzianmei nunc guay, swmei ryanramei, mikdui keymei, thei dat makmei tuang tingkauh khou khou, tingsaengzaeng Pu Ravguangc le, lungc chamna neihla zaeng gaymei tuang panty khou, lungmei sw khou, lungmei sw khou tu e ti thu sei nimei tuang baanv kandih khou na, chamdanv thay lana, aniu bam nina khwan e. Chuloumei guay rui na, chamdanv thaymei tuang panty sw kandiu tho. Kalam thu, heaven is a prepared place for prepared people. Tingkauh hei thu, chamdanvna bammei nunc guay khang, chamdanvloumei tuang bam e. Aniu meic guayna, Poubauhmei Jisu Khrista rui chamdanvloumei tuang bam khou tei neihla zaeng gayna, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng thei dat makna, mikdui key dat makna, ryanramei makna, lungmei tuang panty lungc tow khang, asei, chuna bammei nunc guay, meic guayna, chamdanv thaymei tuang panty, nthanmei tuang panty khou lungc lana, Ravguangc rui pianlou numei tuang panty khou lungc khou, mei hei kariatloumei tuang the, chuloumei guay khou, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandiu tho. Amen.